Dili mak sidade boot ona iha Timor-Leste, hanesan kapitál nasaun nian. Dili hanesan odamatan boot ba mundu tomak. Kapitál Dili iha fatin relijiozu husi tempu okupasaun Indonézia, ne'ebé ita bele promove no dezenvolve sai hanesan sítiu istóriku no rezisténsia nasaun, ho objetivu hodi bele atrai turista estranjeiru mai vizita iha ita-nia rain. Tasi-Tolu fatin ne'ebé iha tempu okupasaun sai ona hanesan fatin istórika ba nasaun no Igreja Katólika iha Timor-Leste. Maibé, oras ne'e daudaun, fatin ne'e abandona hela no la hetan tratamentu di'ak husi komunidade, inklui mós husi parte governu. Tasi-Tolu fatin ba selebrasaun misa boot, hanesan iha loron 12 fulan Outubru tinan 1989, Amu Papa João Paulo II, nu'udar saseluk Jesus Kristu nian no mós Igreja Katólika nia ulun boot, no xefe Estadu Vatikanu nian, vizita no selebra misa iha Tasi-Tolu. Amu Papa João Paulo II ninia vizita iha biban ne'ebé situasaun polítika iha rai-laran manas, tanba sarani no povu em jerál moris iha situasaun presaun no operasaun militár. Fatin Tasi-Tolu marka ona istória ba Timor. Tanba iha loron 12 fulan Outubru tinan 1989, Santu Padre João Paulo II bá dahuluk hala'o misa ho lian Tetun, iha nia omilia Amu Papa hateten katak Timor sai hanesan masin rai nian no naroman mundu nian. Ini masin rai nian. Casimiro Gonçalves, hanesan juventude ida ne'ebé partisipa iha misa no manifestasaun Tasi-Tolu hateten katak, ho prezensa Santu Padre nian iha Timor, fó esperansa no korajen boot ba povu Timor-Leste, espesialmente ba juventude no estudante sira, hodi alkansa objetivu ba luta ukun rasik an. Ha'u hanesan juventude altura ne'ebá sente hanesan hakfodak kuandu prezensa Amu Papa iha Tasi-Tolu. Ne'ebé ha'u sita iha liafuan ida kuandu iha primeiru dahuluk, kuandu iha Amu Papa nia omilia, nia ko'alia kona-ba imi mak naroman, imi mak masin no imi mak naroman ba mundu. Ida-ne'e fó hanoin katak dehan, forsa, fó hanesan alegria no esperansa boot ba povu Timor-oan tomak iha altura ne'ebá sente juventude sira ne'ebé hanesan sente duni hanesan envolve iha misa Tasi-Tolu ne'e ne'e, hanesan fó korajen ba juventude sira para atu espande tan hanoin sira-ne'e ba hanesan fó espíritu de koletivu, espíritu de lutadór nian atu oinsá mak atu bele liberta ita-nia rain. Iha forma rua, iha altura ne'e ha'u sei idade sei natoon, mas ha'u sente hanesan halo stau. Ha'u sente hanesan fó tan korajen. Korajen oinsá mak be, mezmu ke la iha buat ida hanesan motivasaun iha parte seluk, mas fó korajen ba juventude duni ba ami sira ne'ebé altura ne'ebá, hanesan oinsá mak bele atu tuur hamutuk, ou hanoin ida de'it, ou forsa ida de'it para atu bele be, atu bele liberta rai ida-ne'e. Ba sarani katóliku Timor-Leste ne'ebé hola parte iha serimónia misa Tasi-Tolu iha loron 12 fulan Outubru tinan 1989, hatudu katak Amu Papa João Paulo II la haluha no la abandona nia sarani sira iha tempu ne'ebá, tanba Amu Papa rekoñese Timor-Leste nu'udar rai terus. Padre José António da Costa ne'ebé hanesan mós kanseleiru da Câmara Eclesiástica Dioseze Dili iha momentu ne'ebá haktuir Santu Padre selebra misa iha Tasi-Tolu ho lian Tetun, halo ema barak admira tebes, tanba nia pronúnsia hanesan timoroan. Lakon di'ak ba sira ne'ebé Kristu bolu atu simu nia futar isin. I ba ida-ne'e, tanba Amu Papa tenke halo misa iha Timor, iha Dili, ami deside halo misa ho liafuan Tetun. La'ós ho portugés, tanba portugés, desde ke portugés sira husik, ami la uza ona portugés. La'ós mós la ho Indonézia, hanesan uza iha fatin hotu-hotu ne'ebé Amu Papa bá uza Indonézia, maibé ami iha Timor, ami prepara testu ho Tetun, para Amu Papa uza, halo misa ho Tetun. I ne'e maka ema halo, ema hotu hakfodak tanba Amu Papa iha loron ne'e bele pronunsia Tetun ho logat Timor nian, ho pronunsia buat ne'e kapás loos, ema hotu hakfodak Amu Papa bele aprende Tetun lalais para bele halo selebrasaun misa Eukaristia ho liafuan Tetun. Ne'e signifika saida, Amu Papa halo? Ne'e, primeiru signifika ami husi igreja, ami-nia pozisaun maka hanesan katak ami la'ós halo ho misa iha Timor ho Indonézia, lae. Ami-nia lian Tetun, Timor nia lian Tetun, ne'e duni ami uza Tetun. Ami la uza portugés, mas portugés sira sai tiha ona husi ne'e. Ne'e duni ami la uza. Ami uza liafuan Tetun, tanba ami ema Timor, sarani Katólika Timor. Nia mós subliña liután sira-nia dezeju Amu Papa João Paulo II rai uluk rai Timor, depois tun husi aviaun iha aeroportu Comoro, maibé autoridade Indonézia la hatán, no la husik sira hodi realiza planu ne'e. Ya, primeiru, Amu Papa la re'i rai, la re'i rai. Nia hakne'ak re'i duni, maibé la'ós re'i rai, re'i krús ida. Ne'ebé para ami momentu ne'ebá prepara atu Amu Papa re'i iha krús ne'e. Tan loloos ne'e, ami hakarak mós Amu Papa re'i rai iha aeroportu. Tun husi aviaun mai, iha eskada hun, Amu Papa re'i kedas rai iha ne'ebá, hakne'ak iha rai hodi re'i aeroportu ne'e. Maibé Indonézia, autoridade Indonézia sira la konkorda, sira la husik. Tanba ne'e maka ami prepara fali estratéjia ida, oinsá mós Amu Papa tenke hakne'ak hodi re'i fatin buat ruma iha rai Timor. Ne'e, tanba ne'e maka ami prepara krús ida, hatuur, hato'o ba iha sumasu ida nia leten, tau iha molok atu sa'e ba altár, iha Tasi Tolu hodi halo misa, iha krús ne'e iha rai, Amu Papa hakne'ak hodi re'i krús iha sumasu leten ne'e. Jadi Amu Papa hakne'ak duni hodi re'i iha ne'ebá, mas imi bele haree iha fotografia ne'ebé ha'u hatudu ona ba imi. Iha vizita pastorál ne'e, Amu Bispu Dioseze Dili Dom Carlos Filipe Ximenes Belo husu mós ba Santu Padre hodi fó bensaun simbólika ba Igreja Imaculada Conceição da Virgem Maria, sai Katedrál Dili, ne'ebé inaugura ona husi Prezidente Suharto iha tinan 1988. Responsavel juventude ba manifestasaun Tasi Tolu tinan 1989, Francisco Maria de Souza alias Panlima, hateten, demonstrasaun Tasi Tolu nia inisiativa husi juventude frente klandestina sira. Iha momentu ne'e ami-nia inisiativa katak haree ba, iha momentu ida-ne'e luta, ita-nia FALINTIL, ou ita-nia Frente Armada foin halo 14 anos. Iha momentu ida-ne'e. Ne'ebé hanoin hanesan mós ami-nia hanoin ne'e, povu timoroan hanoin mós momentu ne'e ho Indonézia ninia invazaun ida-ne'e ke hamate hotu ema hotu ninia hanoin, hata'uk ema hotu, ami ho laran hanoin ida-ne'e hamutuk para hodi halo asaun manifestasaun Tasi Tolu. Iha 12 de outubro 1989. Iha ida-ne'e, momentu ida-ne'e, ideias ne'e husi ha'u-nia aman matebian. Hato'o mai katak, dehan katak, katuas fila husi igreja mai, iha momentu ida-ne'e bolu ami bá, ko'alia, dehan hanesan vizita ida-ne'e, imi nu'udar joven, ba futuru ba nasaun ne'e, hakarak ka lakohi imi tenke halo. Se ida-ne'e mak imi la halo, mak ita-nia luta ne'ebé dehan katak, hanesan buat ida katak fallansu ou polítika Indonézia ne'ebé mak halo manipula, manobra iha liur ba, bele hamate ita-nia be luta ne'e. Ne'e mak ida-ne'e, ami grupu ida-ne'e, mós irmaun José Manuel Nakfilak, irmaun Pedro Kalamar Fuik, ami sira-ne'e hamutuk, hodi iha dia 11 kalan, mai halo juramentu iha ha'u-nia uma. Depois iha madrugada, ami konsege simu ai-han uitoan iha uma ne'ebá, hodi ami akompaña mai iha Tasi Tolu. Hodi Padre, Filho, ho Espíritu Santu sira-nia naran. Manifestasaun juventude no estudante sira iha Tasi Tolu hetan violénsia husi forsa okupasaun nian. Hafoin Papa João Paulo II fó bensaun ba misa nia rohan, klosan sira hakilar, halai sai ba altár: "Viva Amu Papa! Viva Timor-Leste!" Polísia Indonézia ho nia kolaboradores sira simu ho violénsia, tuda kadeira no baku joven sira, hahú iha biban ne'e, detensaun no persegisaun ba joven no estudante sira sai maka'as liután. Iha momentu ida-ne'ebá, ami to'o tiha ona iha fatin mós, militár Indonézia la fó fatin buat sira-ne'e. Iha momentu ne'e, katak hodi ami-nia korajen, ho ami lubuk-oan bairru haat ne'e, 11, Audian, Bimori, ho Akadiu tau laran, katak dehan, ita mai para ita halo. Se ita mai para la halo, ohin ita mai para foti ita mate husi fatin ne'e. Ne'e maka ami deside ona katak ami prontu fó ami-nia vida tomak. Ne'ebé, iha ne'e momentu, misa remata, misa hotu, depois komuñaun, tama komuñaun remata, ami foin halo asaun. Asaun ida-ne'e, ha'u mak fó vós komandu. Ha'u dehan avansa. Iha ne'e maka maluk na'in hira, hamutuk ho ha'u na'in ualu, uza espándola tanba, i ami hakilar, palavra ne'ebé hakerek inglés, ne'e husi señór José Manuel Fernandes, ho señór Pedro Kalamar Fuik, portugés, ha'u-nia aman Matebian mak fó. Hakilar katak independénsia totál i direitu universál ba ami-nia ukun-an ida-ne'e. Iha dentru manifestasaun laran ne'e, maka iha forsa husi momentu ne'e marka prezensa ne'e, Prabowo, L. Murdani, Menteri Luar Negeri Ali Alatas, sira hotu ne'e, iha momentu kuandu asaun ne'e mosu ona maka sira ho moe nervozu, sira tuda kadeira ba ami. Iha parte seluk, xefe núkleu 007, ne'ebé hanesan mós membru órgaun 8, Constâncio Pinto alias Terus, haforsa liután demonstrasaun Tasi Tolu hanesan eventu istorikál ba ita-nia rain, tanba sai hanesan asaun dahuluk husi frente klandestina, depois Timor-Leste hetan invazaun husi Indonézia iha tinan 1975. Ho nia objetivu hodi dezmente diplomasia bosok Indonézia nian, no lori fali odamatan Timor nian ba mundu. Sin, manifestasaun Tasi Tolu ne'e eventu ida istóriku. Istóriku tanba desde 75 Indonézia okupa Timor-Leste, laiha asaun hanesan ne'e. Ne'e primeira asaun. Primeira asaun ne'ebé maka frente klandestina halo. Ne'ebé iha nia impaktu boot tebes ba polítika esterna ita-nian, Timor-Leste nian, i ne'ebé dezmente totalmente kampaña Indonézia nian iha mundu. Ho vizita Amu Papa João Paulo II nian mai Dili, Timor-Leste loke mundu nia matan ba sofrimentu no problema Timor-Leste nian, uma kreda sai hanesan mahon ba povu terus-na'in sira. Amu Bispu, Padre no Madre sira-nia lian lori povu Timor-Leste ba mundu rai-klaran. Telespetadores, iha momentu ne'ebá, povu Timor-Leste, liuliu juventude no estudante sira, prontu simu nia konsekuénsia. Barak mak polísia ho militár sira kaer ba dadur, baku to'o kanek, hetan tortura no mate. Maibé importante liu mak notísia kona-ba ita-nia situasaun, ita-nia terus, bele sai ba mundu internasionál.